Okay, ich habe gerade Bock drauf. Lass uns mal reingehen in Netmaking for Beginners, Alone Season 8. Ja, von Clay Hayes. Geiler Typ, ey, wirklich. All right, folks, this video is going to cover net making 101. This is basic net making techniques. Now, in order to follow along with this tutorial, you're going to need a gauging card and a net needle. Now, you can buy these things, but they're very easy to make, so I'm going to show you how to do that. Let's get started. I'm just going to make a gauge. Ich habe auch schon mal ein Netz gemacht tatsächlich. Ich weiß nicht, ob ihr euch daran erinnert, habe ich mal auf Instagram dann gezeigt. Auch in Vorbereitung damit auf Staffel 1 für Seven vs. Wild wollte ich gucken, okay, was für ein Netz kann man machen aus 30 Meter Paracord und den einzelnen Innensträngen. Aber tatsächlich bin ich da nur auf eine Fläche von 1 mal 2 Meter gekommen. Es war nicht so viel. Card. This is going to determine how big our meshes are. Now, if you're not subscribed to the channel, go ahead and do that and click that bell icon so you can get notified when I drop a new video every Thursday at 4 p.m. Pacific. Okay, das ist dieses eine Board, was er hat. All right, so we've got the gauging card done. And so if you make it flat like this, a card, the distance from here to here is going to be your knot to knot measurement on your mesh. So if you want a bigger or smaller mesh, you would just make a bigger or smaller card. All right, let's make a net needle. Ach, so eine Netznadel machen, ne? Klar, man kennt's. Ey, der Typ hat's echt drauf, ne? Das ist krass. Ist nicht schlecht, so ein Multitool, du. Guck mal, er hat auch extra noch so eine Stichgedöns. Allein das zu machen, zu basteln, muss das mal hinkriegen. Das ist schon echt nicht ohne, so vom Schnitzen her. Ja. So we have a gauging card and we also have our net needle. So these two things right here are vitally important. All right, so I've got about 10 feet of paracord here. I've got my net needle. I'm gonna go ahead and just load this onto my net needle and use the paracord to show you how to start the meshes, how to tie the knots, because doing it with paracord like this is gonna make it a lot easier to see. So to load your net needle, you're just gonna take a loop, slip knot, doesn't matter. Zack, unten rum und dann fädelst du es wieder oben auf der anderen Seite rum. Genau. Come over this way, Wieder flip the net andersrum. needle, Ja. and just keep on back and forth, like this. Ja, das habe ich schon mal gesehen. Until you're loaded all the way up. I'm all the way up. All right, so to get started, we're gonna come through the bottom side. We're gonna have this just like that. We're gonna take our gauging card. Ja. We're gonna go up here. And we're going to come down maybe 2 inches or so. This really depends on the size of your net needle, the size of your mesh. This first run is not critical. Ich hätte schon mindestens einen Daumen beim Schnitzen verloren, ja, ja. And then we're going to come back in the underside. And we're going to tie, all this is a slip knot. Very, very simple. Ja, klar. Just a very simple slip knot, just like that. Ja, kenn ich. All right, so we've got our slip knot here. Ach so, ja, den da rum, dass der da durch ist, ja. Ich habe mein Netz anders gebaut. We're going to come back in the bottom. And our knot is sitting right at the top of our gauging card here. So now How to build AR-15 assault rifle from wood. This piece in front. I'm going to pin those. I'm going to throw another loop over. And then I'm going to come back behind and through between the new mesh and the one that we previously did, right there.
and we're going to tie another slip knot. Ja, ja, klar. Slipknot. We're going to do it again. Das ist diese Band, ne? Up through. Ja. Und noch einmal Slipknot. Pin. Sling your loop. And then we're going to come in between this new one that we just formed and the one that we previously did. Now you notice that I'm keeping this pinned with my thumb until it's almost tied. If I let it loose, my mesh is going to get really loose. Up through. Down. Pin. Oops. Sling a loop. Come back through. And tie your knot. A little bit different perspective, so come up through, come down. We're gonna pin this with our thumb. Give yourself a little space between here. We're gonna throw a loop over, come back through here. Ach, da immer durch, verstehe. So this is the mesh that we just made. This is the next one. Verstehe. Wenn zwar kein Come back Fokus through mehr. here. And tie our knot. Mhm. One more time. Come up through, pin, sling a loop. Now make sure that this stays over like that. Ja, das ist klar, sonst würdest du ja den Knoten nicht hinkriegen. And there we go. Ich bin gespannt, wie das fertige Netz aussieht. So this technique is going to work great for things like landing nets, gill nets, foraging bags, and many other netting applications. There we go. So now, these are not actually meshes. That's just your starting. Ach krass, guck mal. Now the next run that we go, those will actually be meshes. Sieht aus wie so ein Maschendrahtzaun. We've got it pulled off. This is just the start of your net. These are actually just slip knots. Those are not tied in with your sheet bin like you need to actually make the meshes. So we went this way. We're going to rotate this thing so that we're always going to be working from left to right. Aber sagt ehrlich, sieht schon sehr kompliziert aus, oder? Whatever way works. Würdet ihr es hinkriegen? I'm going to take my gauging card. I'm going to put it underneath here. I'm going to hook my gauging card. I'm going to come under. Ich glaube, ich würde es gerade nicht hinkriegen. And now I'm going to pull the slack until my gauging card just touches the bottom of that loop that we hooked. So now our gauge. Da braucht man einen Bachelor für, da bin ich raus. The gap is set. So again, I'm going to pin this. Also ich schwöre euch, meine Methode, die ich gemacht habe für meine Netzherstellung, würdet ihr alle hinkriegen. Soll ich euch die kurz erklären? Ganz kurz. Wir machen ganz kurz. Ganz einfach, simpel. Du hast quasi eine Art Schnur, die spannst du von A nach B. Zwischen zwei Bäumen. So, hier. Das ist ein Baum. Hier, das ist auch ein Baum. Erkennt man doch sofort, oder nicht? Ich mache noch so ein grünes Ding hin. Zack, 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 zack. So, jetzt nimmst du, keine Ahnung, 2 mal 3 Meter Stück, wie auch immer. So. Machst es hier so, knüppelst das hier fest, blub, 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 und hier wieder raus. Und das machst du überall so, bub, bub, bub. So, das machst du jetzt die ganze Zeit so. Und jetzt fängst du an, einfach diese Dinger zusammenzunehmen und einen Knoten reinzumachen. Knoten reinzumachen und dann machst du so Knoten und so Knoten. Versteht ihr, wie ich meine? Versteht ihr die Logik? Weil dann ist das Ding nämlich hier irgendwann so oben fest, so. Und dann geht das hier rein, Knoten, hier rein, Knoten. So ist das, sieht das dann danach aus quasi. Das sind quasi diese grünen Dinger, die ihr zusammenknotet. Und jetzt nehmt ihr quasi die zweite Linie und knotet die hier zusammen. Versteht ihr, wie ich meine? Versteht ihr es jetzt? Meine Logik. Und dann ist das Ding nämlich so. Dann geht das hier so rum. Zack, zack, zack. Dann geht das hier rein. Hier ist ein Knoten. Zack, zack, zack. Hier ist ein Knoten. Zack, zack, zack. Hier ist ein Knoten. Und dann geht das hier so. Zack, zack. Knoten. Knoten, Knoten, Knoten. Und so ist dann mein Netz aufgebaut. Versteht ihr das? Von der Logik her.
Und da musst du einfach nur diese beiden Schnüre nehmen und wo das grün ist, nimmst du sie einfach zusammen, Knoten, fertig. Wie fandet ihr meine Präsentation? Ich habe frei gesprochen, ich habe visualisiert, aber es ist eigentlich, also ich schwör's euch, wenn ich euch das in einem Video zeigen würde, super simpel. Ist nicht kompliziert. Aber die Technik sieht mir irgendwie ein bisschen, ich spüre mal ein bisschen vor, so, ne? Weil es ja mehr so ein Tutorial. Actually tie the knot. You gotta really watch out for that. And it's gonna take you a little while. Ich weiß nicht. Far superior, a lot of hours building loose knots. I didn't tighten them up, but you definitely should. I'm gonna take this all apart though. So then we would flip it around again and taken care of. Aber er zeigt nicht das komplette Netz am Ende, ne, oder? Oh, was hat er da gebaut? Warte mal. Alright guys, that's gonna wrap it up for this video. I hope you guys learned something and enjoyed it. Again, be sure to subscribe to the channel because I'm uploading a new video every Thursday, 4 p.m. Pacific. Was hat er da schon wieder Geiles gebaut? So einen überheftigen Kescher. Der Typ ist ja krank. Warte, ihr seht's gar nicht. Guckt mal hier. Zack. Dann hat er hier... Ey, der hat's schon echt drauf, ne? Auch hier wieder so geil rumgewrappt. Bop. Und hier den Kescher. Aber da brauchst du halt auch schon krass viel Material für, ne? Viel Schnur. Boah, das sieht schon geil aus. Schon stark.